Hello guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. Jokka appíngém kumríksudung, odokké appíngé aila dun. So ngo sin aila dung, odokké silo nolukkolopé aku anu vlog ko boma bitungku, édé anu vlog do, okkoné émmílo silo Guwahati sé showroom ako opening iyé. To showroom ako opening iyé mane actually silo imayé, kintu mane yamporo opening dém iyé. Odok légapé showroom so ngo agerém patung. To édémpila ngo mane vlog sém bonaidung. To supak showroom olém arang olém pura decoration mongabam tobo, just mane bostung kírém langang opénamabo. Appíngé katok showroom sé kam modarakji mane ngo arang olém nolum ganggel léngkanyé so kal du. So supak ngo gía dubong, gíala supak arang olém dekhai pam nolum léngkan pam na ngo gía dubong. To katok sé, yapko dé sé gíangko dé mane ekdom kangkandak jega sé, ekdom mojan place sé. Mane ager ilangé ipoyé to sé bona aradé. So dokké sé tani sém kado pora sé sin bí sin iyé mane. Ngonyi nipak so mane agerém iyé. To dokké sé bona showroom dé ekdom moja dang mane dokké pélé computer bo kabekdak. Pél computer bol ngolu mane duty dé poriyé. Bolo mane ngolu mane ekdom ki kom aro bolo dagla dunggelam. To scanning scanning appí dé milai bona. To scanning igelam ngolu bill dé modo lapai, odokké mane Google Pay, PhonePe, Paytm, Cetm, ATM appíngé odo soliyé mane. Solila odok use gelam no saman attaram lalai no, oko attaram lalídak je lalai. To odokké sé computer kídí so ngolu mane ager dém gernam légang ngolu training lapato. To 20 din kopé ngolu training ém lapato, jata mane training bimapé palama mane so sin ager dé. To odokké ngolu bejeko supak salary pamai, ngolu gadana 15,000 ko pabo émdak. Odokké lédupé 2-3 ma lédupé ngolu 17,000 pé borai biyéku émdak. To kangké bonai odokké ngolu opanna taniya kapiyé bon. 15,000 dokké soli popénam pidak bona. Odokké nolum édémong léngkanto to video dé édé bona, odokké tel talé té building mane aro mane motung mane pas mongol building é. To 10 dinor pisot sé opening iyé. Opening iyé mane supak mane mongabla létubong. To attar kídím langang gelam ngolukké opening start dak loge loge 2-3 din dokké ngolukké duty poriyé. To odokké kal dutok appíngé aro okko duji ngo ajok léngkan lanam dém léngkanyé bong. To supak odokké ki kom aro mane, aipé moja dung mane duty aipé ipokan iyenampa mésudung mane aipé ipoyenampa médung. To iparu ipo kapiyé bon mane, kuch pane ke liye kuch karna hi padta hai émdak bong. Odokké to élém kadu pada élé hol, lift mane gíyik sangko mane taniyé mane saman langkap gímílo attar langkap gímílo olokké use salai mane siri dok sonpénam gípénam kamabong. Odokké yuyi laiku langge kula mane to bejek kosto pénam kamabong, attar jonggokil siri dok gíngkupénam kamabong. To sé ekdom kangkano dak. Odokké video dé sé bona guys, odokké aidang mílo share, subscribe, comment appíng bibilabo. To bye bye.